teh jadi wali kabeh. Pantosnya ayeuna wali murid lah minimal. Jadi dikersakeun janten wali, urang teh artinya gini, bukan berarti tidak mungkin orang teh naik derajat kepada seorang bayi atau bahkan mungkin kepada orang yang mati. Sekali lagi, itu tergantung dari bagaimana kuatnya kepercayaan, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin kuat keimanan kita kepada Allah, maka semakin besar pula peluang kita untuk naik pangkat ketawakalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oke. Badai kumaha wae tingkat tawakal, seseorang harus setuju bahwa melalui tawakal kemudahan, kenyamanan, bahkan ketenangan dalam menghadapi persoalan kehidupan akan didapatkan. Sehingga ciri na jalmi anu tawakal teh di dalam menjalani kehidupan pasti akan banyak kemudahan-kemudahan, ketenangan-ketenangan, kenyamanan-kenyamanan. Satungtung urang teu acan ngaraos ieu. Hese nanaonna, hariwang nanaonna, can nyaman wae, berarti urang teh teu acan tiasa menyerahkan urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tah, naon atuh ayeuna nu diperiyogikeun ku urang supados tiasa urang teh gampang ngalaksanakeun anu namina tawakal. Di paragraf anu katilu, untuk dapat berserah diri ataupun tawakal diperlukan sikap mental yang positif. Berarti sikap mental di dieu teh naon anu aya dina diri urang ya. Di dalam urang setel hate urang setel jiwa diri urang sadayana positif. Naon macamna, naon penjelasanana? Berprasangka baik kepada Allah. Nah iya kunci na urang tiasa tawakal teh. Atas semua ketentuan-ketentuan Allah setel dina diri urang untuk dapat berprasangka baik kepada Allah. Harus selalu berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tadi lamun urang teu tiasa berprasangka baik, maka yang muncul pasti akan keburukan-keburukan. Karena Allah teh gumantung kana prasangka hambanya. Pami prasangka urang baik kepada Allah, tentu akan melahirkan kebaikan. Tapi lamun urang berprasangka buruk kepada Allah, akan melahirkan yang namanya keburukan. Dina hadis qudsi disebutkan, ana ingda zanni abdi bi, saur Allah, aku itu bagaimana prasangka hambaku kepadaku. Mata lamun urang hoyong kenging nunamina kasayan sing seueur berprasangka baik kepada Allah. Tetapi ketika orang tetiasa berprasangka baik kepada Allah, hartosna orang teh buruk sangki awon sangki teras ke Allah teh, maka yang muncul adalah keburukan dalam kehidupan kita semuanya. Kan seueur pisan sok tingali dibuktoskeun ku urang bencana-bencana anu aya, ketika kemudian disarengan ku prasangka baik urang terhadap bencana yang menimpa itu, akan banyak menghadirkan hikmah-hikmah kebaikan-kebaikan. Pengalaman telah banyak membuktikan di akhir paragraf, di balik kejadian buruk yang menimpa terdapat banyak hikmah yang berharga. Quotes tete. Ya kan? So, tingali. Betapa banyak orang itu mendapatkan kebaikan setelah diuji ataupun mendapatkan bencana dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kadang jelema teh kudu diuji heula ameh sadar. Ya kan? Ameh sadar teh diuji heula. Untuk memunculkan kesadaran teh diuji heula. Kudu cilaka heula, kudu musibah heula.
Da ku sabab tadi urang teh padahal sebetulnya mah peringatan Allah nu datang ka urang teh kan setiap waktu terus ku Allah teh diingatkan terus diingatkan, tetapi kadang urang teh tidak mau diingatkan dan tidak mau mendengarkan peringatan. Apa yang kemudian harus dilakukan pada saat itu, apa yang kemudian terjadi pada saat itu, kadang peringatan itu diberikan oleh Allah berupa bencana musibah ke urang. Karek we urang teh sadar satungtung urang teh dibere we kabunga kabunga, kadang jelema teh sadar-sadar ya. Sok cara ayeuna ceramah sapertos ieu misalnya santai, kemudian bahasana lemes ya, kemudian teratur, eueuh nada tinggi, slow gitu. Kadang teu sadar urang. Teu pan sare teu sadar. Lainnya kan kadang dengan cara yang baik itu orang itu justru malah tidak sadar. Sanes abdi teh setiap ceramah alim dengan bahasa-bahasa da tiasa saleureusna bahasa lemes tiasa, kemudian numur wakanti biasa da biasa nyerenkeun panganten nya da rumaos ngarumaoskeun pribados rombongan teh urang kampung bau lisung bisa anu murwakanti anu lemes juga gitu, tetapi kadang dilemesan juga gitu teh urang teh henteu alias nunutan sare ya kan. Kadang dibutuhkan satu bencana satu peringatan yang keras ameh urang teh sadar hartosna ceng itu fungsikan. Tetapi tadi kita semuanya harus senantiasa berprasangka baik. Da abdi teh niatna misalnya ketika ceramah dengan bahasa anu sanes kasar sebetulnya tegas juga kieu, itu tidak ada kemudian sedikit pun niat untuk menghinakan para bapak ibu teu aya. Sanes kirang kehormatan teu aya. Ya, mata harus berusaha berprasangka baik. Oh, ieu teh ameh cenghat. Oh, ieu teh ameh nundutan. Pantes saeutik anu ngomong cenah Ustaz Papih ayeuna mah ceramah teh meuni kasar cenah omonganana. Cek uing teh bae kumaha aing ku sabab tadi geus dicobian ku abdi teh buah aing ketika ceramah teh teuk kararieuna khusukna mah bener khusuk teh, tapi pasti disarengan ku teu sadar kan kangge nancebkeun paku teh teu bisa ngan saukur dielus-elus. Lamun diibaratkeun materi, pami diibaratkeun sebuah nasihat, itu tidak mesti cukup dengan dielus-elus. Ibarat paku ya, materi, nasihat, tausiah teh paku nu kudu ditancepkeun kepada hatinya semua jamaah. Teu bisa urang nancepkeun paku. Alah gitu. Moal nancep mata kunaon ayeuna mah dengan tegas kieu kadang masuk dihabretkeun ya, kadang uang aing ge kieu sia kudu kitu toh eta teh pak gitu paku ibaratna teh meh nancep itu sanes kirang kahormatan. Tetapi hadapi semua halnya, lamun urang kerangkanya lebih luas tadi, hadapi semua hal yang baik yang buruk itu dengan berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tadi betapa banyak kita temukan orang-orang yang menemukan kesadarannya terlebih dahulu harus mengalami ujian, bencana, musibah yang terlihat buruk bagi kita. Geus cilaka kakara weh rajin ibadah. Geus bangkrut kokora weh sadar si eta. Kan gitu banyak ditemukan. Dan tidak sedikit pula orang yang kemudian sadar-sadar kusabab naon? Kusabab diberi kehalusan. Keuntungan diberi. Sok coba, abdi pernah menyampaikan
Bahkan ketika orang ditakdir kagungan murang kalih anu bedegong sekalipun, apan orang teh kudu menerima, kudu bersyukur dan setuju terhadap ketentuan Allah, masrahkeun. Karena yang membuat anak kita soleh ataupun tidak, solehah ataupun tidak, naha urang teh Allah Subhanahu wa taala. Sekian banyak, nu penting mah urang mah ngadoa ikhtiar dipajeng ku urang. Anapun misalnya ditakdir ku Allah, misal murang kali urang bedegong keneh wae, ya urang tinggal berserah diri kepada Allah, mensyukuri dan setuju terhadap ketentuan itu. Karena dibalik kesetujuan dan prasangka baik kita kepada Allah akan menghadirkan kebaikan pula. Karena betapa banyak orang tua di masa tuanya, di masa sepuhnya anu ngurus teh budak bedegong. Leras gitu. Coba ketika orang boga budak pinter, orang budak cerdas, apan biasana budak pinter cerdas mapan dipake di mana-mana. Orang Sumedang gawena teh di Jakarta, di Bandung, di luar pulau, bahkan di luar negeri. Ketika kita sakit, ditelepon, pulang misalnya, bisaeun balik. Naon alasanana? Sibuk. Bios we ieu ku mama, ya ku abdi ditransfer. Da lain masalah transferna sebetulnya mah ku hadirna. Karena itu adalah nilai tersendiri bagi orang tua. Kan gitu. Coba tingali urang, budak nu bedegong pan teu dipake di mana-mana. Selalu ada di rumah. Ya kan? Tetapi lagu urang misalnya hoyong parios ka dokter, periksa ke klinik kesehatan, saha nu ngajajabkeun urang. Pokoknya orang berserah diri kepada Allah, semua ada hikmahnya, semua itu ada positifnya. Sok we urang nya. Wah, alhamdulillah tuh Pak Ustadznya, abdi teh kagungan putra teh 7 bedegong kabeh, kamalinaan sih eta mah. Mau budak 7 bedegong kabeh nya kamalinaan eta mah. Lu pilih. Oke ya. Kurang awaskeun di anu grab anu kaopat sebagai penutupnya teh. Terus cekap ieu waktosna. Oleh karena itu maka sudah ataukah tidaknya seseorang itu berserah diri kepada Allah dapat dilihat dari ada atau tidaknya rasa was-was, khawatir maupun kecewa berkelanjutan di dalam hatinya. Tingali urang ayeuna ieu karena hati urang. Aya henteu was-was, aya henteu khawatir, aya henteu rasa kecewa setiap kali urang menjalani kehidupan teh. Sering merasa kecewa, sering merasa khawatir, was-was, ragu-ragu dan lain sebagainya. Berarti teu acan tiasa berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana? Diajar berprasangka baik kepada Allah. Bahkan bukan hanya kepada Allah sebetulnya. Berprasangka baik pula itu harus dilaksanakan kepada sesama manusia. Kasaha wae ge harus berprasangka baik. Diajar ti ayeuna persiapan Ramadan ke ieu ya abdi ngawiat ieu urang sami-sami diajar sing tiasa berprasangka baik ka saha wae utamina mah ka Allah entang dugi kena berprasangka buruk urang teh tangga beunghar hasil munjung teh nya ulah teu kenging sok prasangka baik setel ti ayeuna supados urang teh janten jalmi anu sae lamun jalmi nu sae maka anu tiasa dibagikeun ku urang teh nyaeta ka sae ayeuna rek kumaha urang teh bisa ngabagikeun kasaean lamun urangna goreng hartosna kumaha prasangkana teh awon wae dina diri urang wajar juragan beas mere teh juragan jagong merena, juragan kacang merena,
juragan sae masih hanana, juragan goreng merena gitu. Oh gorengan ya. Apan urang teh diajarkeun di ajaran Islam supados tiasa menyebarkan kebaikan. Ayeuna rek kumaha urang teh menyebarkan kebaikan lamun urangna can boga baik. Bade kumaha urang teh menyebarkan kebahagiaan lamun urangna teh susah. Nu aya lamun urang susah nya bisana teh menyebarkan tasalami ieu urang teh janten jalmi nu susah nu bunga. Tiasa henteu ieu. Halo. Ya. Sok ayeuna mah setel prasangka baik dina diri urang. Ya, karena itu yang menjadi tolak ukur jalmi teh. Kita kemana ningali nak? Ningali angkot terus ningali banget abdi. Asa juga disarwakeun jeung bemper angkot urang. Fokusna ke sini dong. Ya, untung angkot lain truk. Lamun truk kan bahaya teh disarwakeun jeung banget saru. Itu nya sok ayeuna mah diajar setel prasangka baik dina diri urang. Kasaha wae. Bahkan kepada orang yang terlihat jelek sekalipun. Siap menuju Ramadan ya. Menuju Ramadan. Ame urang teh janten jalmi nu sae. Kasaha wae. Nek ningali penceramah misalna nek sakumaha urang teresepna tetep berusaha baik. Teu setuju berusaha baik. Ya. Ada tekitu ustaz cenah kitu. Ulah geus prasangka baik saja kepada siapapun. Kata tanggi baik, dulur baik terus prasangka urang teh, maka akan hadir kebaikan dalam diri kita. Lamun hadir kebaikan dalam diri kita, berarti kita bisa membagikan. Lamun hadir kebahagiaan dalam diri kita, berarti kita bisa membagikan. Tapi lamun awon dina diri urang, yang bisa kita bagikan adalah keawonan. Itu ya. So setel ti ayeuna ameh urang teh janten jalmi anu sae mantengna ge yeuh engke teh berserah diri kepada sesuatu yang maha baik, engke teh baik terus ka ditu. Jalmi anu sae mah kumaha? Bisa dilihat dari ucapan, hatinya, tingkah lakuna. Ketika mendapatkan kebahagiaan, ia bersyukur. Ketika mendapatkan musibah, ia bersyukur dengan ucapan innalillahi wa inna ilaihi, ya, bersyukur alhamdulillah. Ketika mendapatkan musibah, ikhlas innalil, semuanya itu dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kullun min indillah, semuanya itu dari Allah subhanahu wa ta'ala. Sebagai penutup, mari renungkan hadis qudsi berikut ini. Man lam yarda biqada'i walam yasbir ala bala'i walam yashkur lini'ami falya'bud rabban siwa'i. Siapapun yang tidak rela terhadap ketetapanku, kata Allah, dan tidak berlaku sabar terhadap cobaanku, serta tidak mau bersyukur terhadap nikmatku, maka carilah olehmu Tuhan selainku. Tegas Allah subhanahu wa ta'ala, ya, melalui lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man lam yarda biqada'i, siapapun yang tidak rela terhadap ketetapanku, surah Allah. Walam yasbir ala bala'i, siapapun yang tidak mampu sabar terhadap, ya, cobaan-cobaanku. Walam yashkur ala na'mai, dan ku bersyukur terhadap nikmat-nikmatku, falya'bud rabban siwa'i, maka carilah Tuhan olehmu selain aku. Ya. Ayah hente. Ayah. Anunya luar biasa. Perhatian kepada orang luar biasa. Maha mengurusi ka orang luar biasa. Oleh sebab itu maka munculkan keyakinan dalam diri bahwa Allah maha atas segala sesuatu, maha mengurusi, maha kaya dan lain sebagainya.
yang dengan itu akan muncul ketawakalan dalam diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam situasi kondisi apapun. Pamitos sapertos kitu ya, sarengannya ke urang dengan prasangka baik kepada Allah, maka akan hadir kebaikan pula dalam diri kita, dalam kehidupan kita. Nah, eta panginten anu tiasa didugikeun dina kesempatan ayeuna. Salajengna mangga bilih aya nu bade ditaroskeun. Mangga. Biasa mik. Mangga ibu-ibu bilih bade aya nu daros. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Pak Ustad. Oke, sadayana telasna ieu pertarosan sih kanggo pribados nyalira utami nama upami ningali tina bentuk-bentuk utami nama tinu cariosan, keluarkanlah kata-kata yang baik. Hapunten pisan Pak Ustad, abdi teh ibu pribados upami kenging reuas sok ngaluarkeun cariosan misalkan onta monyok gitunya, ya Allah Gusti, tapi upami saatosna nyarios gitu teh emut abdi ge istighfar gitunya, itunya muhun muhun aduh kumaha ieu teh carana menyikapi tah sapertos nu kitu teh pan eta berarti awonnya Pak Ustad. Abdi hoyong hoyong kumaha sih saena kedah kumaha gitu, apa aya aos-aosan nu kedah di nu di lafadkeun ku abdi atau pami saat eta mah muang emut abdi ego emut teras istighfar pami pengen awas mohon pung sakitu panginten nu janten pertarosan ti abdi. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Selain usaha untuk kehidupan kita, Pak Ustadz, mungkin ada juga usaha bagaimana caranya kita membersihkan diri kita dari dosa masa lalu. Karena mungkin kadang kita punya masa lalu yang kayak sholatnya misalnya bolong-bolong, atau kita pernah melakukan suatu perbuatan yang maksiat atau apa gitu. Nah sekarang misalnya kita dalam ada tahap untuk belajar untuk memperbaiki diri. Nah kalau misalnya kita untuk sholat misalnya kita kan dikodo ya, misalnya gitu kan tidak mungkin kalau misalnya mengkodo sekian tahun yang kita dulunya suka jarang sholat, atau misalnya kita ngaji lalai juga, kita berbuat banyak kejelekan gitu. Karena saya pernah mendengar katanya ketika seorang Kristen masuk Islam, semua dosa-dosanya itu hapus. Nah bagaimana dengan kita seorang muslim yang ingin menghapuskan dosa-dosa kita yang masa lalu? Mungkin ada amalan-amalan yang bisa kita amalkan untuk menutupi dosa-dosa kita, kesalahan-kesalahan kita di pada masa lalu, sementara umur kita udah mau tinggal menunggu waktu gitu misalnya, karena umur kita yang sudah sempit. Kalau untuk dengan perbuatan-perbuatan amalan-amalan yang kita harus kerjakan itu mungkin waktunya tidak cukup gitu. Sekian Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dua pertanyaan dulu. Yang pertama tadi masalah ucapan spontan yang keluar gitu. Al-Imam Al-Ghazali termasuk salah satu ulama anu dikagumi ku abdi dan banyak dibaca karya-karyana, bahkan jadi pondasi ceramah abdi di mana-mana gitu. Al-Imam Al-Ghazali bahwa apa yang dilakukan oleh kita itu adalah cerminan hati.
yang ditampakkan oleh wajah kita cerminan hati, yang tertuang atau terucap oleh lisan kita pun yaitu cerminan hati. Maka baik tidaknya ucapan seseorang, tingkah laku jalmi eta gumantung kana hatena. Tentunya maka bisa dipastikan ketika ada seseorang melakukan keburukan, entah itu matanya melihat yang buruk, telinganya mendengar yang buruk, tingkah lakunya mengarah kepada keburukan, ucapan yang keluar adalah ucapan anu awon, maka tiasa dipastikan hatinya bermasalah. Itu awalnya di situ dulunya abdi bade nyarios dirinya supados ngurut. Hatinya bermasalah. Kantos dianalogikeun ku abdi. Sok sanaos di luar ditulis es teh manis segar, tapi lamun di jero na cikiih, maka anu keluar mual mungkin es teh manis segar, gitu kan? Punten cenah da abdi mah cariosan hungkul anu kieu teh, teu aya nu kitu. Ya, gumantung kana hatena. Ya, maka mari bersama, ya, bukan hanya ibu, termasuk abdi, atau mungkin banyak dari kita anu belum memiliki hati yang baik, sehingga mari bersama kita perbaiki hati kita. Cek hati orang tadi cek ya, parantos saya atau nabi acan posisinya kumaha ayeuna, posisinya teh ruksak atau nauzubillah mati. Itu sebagaimana hatinya orang-orang munafik yang digambarkan oleh Allah di dalam Al-Quran, fi qulubihim marad fazadahumullahu marada, bahwa terdapat penyakit yang kemudian menggerogoti hati, yang menyebabkan hati ini buruk sehingga sulit untuk dapat beramal baik. Ya, abdi sebatkan beramal baik karena itu mencakup keseluruhan. Nah, maka mari kita perbaiki hati kita, lereskeun hati urang. Carana kumaha? Abdi sering ngadugikeun shalawat ieu ya, obat hati teh. Ya kan, di berbagai kesempatan pasti aya wae dengan lagu dangdut. Oh anu eta teh ya, bisa nanti. Obat hati itu 5 macamnya. Jadi kalau ditanya bagaimana cara mengobati hati kita, tinggal we ieu obat hati yang dirumuskan oleh Al-Imam Al-Qushairi dina risalah Qushairiyahna dan diperkenalkan di Nusantara oleh para wali songo. Sekali deui, obat hati dirumuskan oleh Al-Imam Al-Qushairi dina kitab risalah Qushairiyahna, diperkenalkan, dimasifkan, diviralkan oleh ulama kita, yaitu para wali songo di Nusantara. Obat hati itu 5 macamnya. Baca Al-Quran, renungkanlah arti maknanya. Nomor 2, banyak zikir di waktu malam. Nomor 3, harus mengurangi makan. Nomor 4, sholat malam dikerjakan. Nomor 5, orang soleh jadikan kawan. Salah satu, siapa mampu mengerjakan, insya Allah ta'ala mengabulkan. Hiji ngawas Quran, nu kadua zikir, nu katiluna kurangi makan, anu kaopatna sholat malam dikerjakan, nu kalima na orang soleh jadikan kawan. Insya Allah sedikit demi sedikit
Mau langsung sedikit demi sedikit Allah akan perbaiki, sehatkan hati kita. Dan cara Allah untuk memperbaiki sesuatu moal ujug-ujug. Sekali deh, orang kedah uninga ieu, polana Allah di dalam memperbaiki sesuatu. Tidak ada anu ujug-ujug. Ya. Semua perbuatan itu tanpa diketahui oleh kita. Aya henteu tangkal anu ujug-ujug gede. Teu aya. Tapi Allah tumbuhkan sedikit demi sedikit yang tanpa terasa akan terlihat besar. Sedikit demi sedikit. Kurang gitu di dalam mengobati hati yang mungkin saja ya, posisi hati kita rusak sejak kecil dulu, sejak remaja dulu. Nah, perbaiki dari sekarang 5 tadi caranya. Baiki insya Allah. Sedikit demi sedikit kita akan menjadi baik. Hati kita baik sehingga apa yang menjadi amal kita pun menjadi baik. Cariosan orang saya, perbuatan saya mengarah kepada kebaikan. Itu yang kita harapkan. Yang dari kebaikan ini akan melahirkan kebaikan-kebaikan berikutnya. Harus dugikan tadi Ibu. Nuka 2, perkawis dosa masa lalu. Setiap orang pada prinsipnya kullu bani Adam khotoun. Setiap manusia itu khotoun, senantiasa berbuat salah. Ya, jangan menganggap bahwa saat ini, di saat kita itu rajin beribadah, itu lepas daripada kesalahan. Tidak. Ya, ayeuna wae ge urang dosa mah aya. Gitu. Atas ya. Ya. Bahkan di kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari kantos ngadugikeun. Bahkan pernah ditanyakan kepada saya oleh saya kepada jamaah. Anu lebih meriyogikeun pertolongan di Allah, jalmi anu taat atau jalmi nu maksiat? Sing jelas. Jawabanana ulah ragu. Anu lebih meriyogikeun pertolongan di Allah, jalmi anu taat atau jalmi nu maksiat? Tuh rata-rata maksiat. Padahal anu kacida meriyogikeunana pitulung ti Allah nyaeta jalma anu taat. Ade. Karena di dalam ketaatan itu berpeluang besar untuk muncul yang namanya kesombongan. Dan dari kesombongan ini kalau kita lihat yang menjadi penyebab utama Allah turunkan azab kepada kaum-kaum terdahulu. Kaum Ad, kaumnya Nabi Hud alaihi salam. Kusabab manehna teh boga awak nu jangkung badan, sombong, merasa kuat dan lain sebagainya, muncul kesombongan dan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaum Samud, kaumnya Nabi Lut alaihi salam, kaum Madian, kaumnya Nabi Syuaib alaihi salam, semuanya dibinasahkan oleh Allah. Gara-gara apa? Kesombongan. Urangnya hati-hati. Ya, dalam ketaatan yang kita lakukan bukan berarti itu bersih daripada yang namanya kesalahan. Geus adatna jalmi itu khotoun, senantiasa berbuat salah. Tetapi ingat di hadis selanjutannya, wa khairul khotoina at-tawwabun, dan sebaik-baik orang yang salah at-tawwabun adalah orang-orang yang senantiasa bertaubat kepada Allah. Naon margina? Margi Allah Ghaffarun, maha senantiasa mengampuni. Di bahasa kajian bahasa salaras nama. Lamun dibahas deui setengah jam deui masalahna. Ya. Aya khotoun, aya khotoun. Khotoun salah. Khotoun senantiasa salah. Taubun taubat. Tawwabun senantiasa bertaubat. Ghafurun mengampuni. Ghaffarun astagfirullahaladzim. Ulang deui. Khotoun salah. Khotoun senantiasa salah. Taubun tobat. Tawwabun senantiasa
Tobat. Ghafurun, mengampuni. Ghafarun, saha nu gaduh sifat ghafarun. Nah, gitu. Orang senantiasa berbuat salah. Gitu, karena saya dugikan kakak dia. Ya, baik sekarang ataupun masa lalu. Dan sebaik-baik orang yang senantiasa salah itu senantiasa bertaubat. Sebab apa? Sebab Allah Ghaffarun, Maha senantiasa menerima taubat. Itu yang disukai oleh Allah. Setiap kali kita salah, maka jangan lupa senantiasa bertaubat. Jadi senantiasa bertaubat ini merupakan satu amalan anu kedah dilaksanakan ke orang setiap waktunya dengan harapan Allah ampuni kesalahan-kesalahan kita, baik yang sekarang maupun masa lalu. Dengan cara kumaha tadi alatna naon? Istighfar. Ya, alatna nyaeta istighfar, alat taubat teh. Satu istighfar teh, alatna untuk bebersih teh. Nu kaduana perbanyak ibadah. Tingali salah satuna di mana aya jalmi ngalaksanakeun puasa man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jalmi asalkeun ngalaksanakeun nu namina puasa, maka Allah akan ampuni dosa-dosanya bahkan yang terdahulu. Jadi asalkeun urang ayeuna satu senantiasa bertaubat, alatna istighfar, anu kadua perbanyak ibadah. Disebutkeun ibadah berarti sadaya syariat usahakan semampunya kita laksanakan sholat, laksanakan puasa, laksanakan, karena ibadah yang menjadi syariat yang diperintahkan oleh Allah ini adalah ibadah syariat yang sukses mengubah masa jahiliyah menjadi orang-orang yang berpusat kebaikan di sana. Halo, kunaon disebut jahiliyah? Entah, selain bodoh saja. Pusat kejahatan teh di dinya. Disebutkan orang-orang jahiliyah pusat kejahatan hayang aya didinya. Ibu hoyong terang kumaha jalmi anu ahli maop aya orang jahiliyah. Ahli membunuh didinya aya. Ahli merkosa aya didinya. Ahli maehan aya didinya. Jahiliyah teh gitu, kumpulan para ahli naon? Ahli kejahatan. Tetapi kurikulum ibadah yang diperintahkan oleh Allah sebagai syariat agama Islam mampu mengubah masa-masa jahiliyah, orang-orang jahiliyah menjadi orang-orang yang menjadi para ahli kebaikan. Bayangkan kurang, ada orang yang ahli membunuh menjadi orang yang ahli melakukan kebaikan. Ada orang yang ahli merampok menjadi orang yang ahli dermawan, membagikan kebaikan, membagikan harta bendanya. Kurang ahli kumaha Sayyidina Umar bin Khattab. Kurang ahli kumaha Abu Dzar Al-Ghifari. Terus ya, tetapi kurikulum agama yang dilaksanakan, diperintahkan oleh Allah, mereka laksanakan dengan baik, menyebabkan mereka menjadi berubah menjadi ahli kebaikan. Dan kita lihat, gara-gara orang itu melakukan yang namanya ibadah dengan baik, Allah tutup aib-aib masa lalunya, sehingga yang terkenal saat ini mereka adalah orang-orang yang baik. Terus gitu, lamun urang sadayana rajin ibadah ke Allah, jangan lupa dan jangan kita sangka bahwa Allah akan membuka aib-aib kita. Justru Allah akan menutup aib kita, mengampuninya, sehingga yang terkenal dan dikenal oleh masyarakat sekitar adalah kebaikan yang lahir dari diri kita. Ya, tinggali kurang kumaha Sayyidina Umar bin Khattab, kurang kumaha Abu Dzar Al-Ghifari, pemimpin suku tukang begal, tetapi melaksanakan agama
kemudian Allah tutup, dan yang terkenal adalah kebaikan-kebaikannya. Harus ya dugikan kakak ibu dua halnya, hiji deui uing kita di istighfar tobat alatna istighfar itu ya, tos alat nama kurang istighfar kumaha we macamna, silahkan macamnya seperti apa. Nu kaduana perbanyak ibadah, tong emut anu masa lalu, karena orang kalau terpaku pada masa lalu, abdi banyak menemukan orang itu selalu sangat merasa bersalah terhadap dosa-dosa masa lalu. Apa yang kemudian terjadi? Lenang, stres, bahkan punten sebagian besarnya maut, leres pisan. Abdi sabaraha kali atuh ayeuna mah mendakan curhat, wah abdi teh kumaha cenah pausar abdi teh baheula kieu saminggu deui teh geus eueuh jelemana teh. Tah ulah dugikeun ka kitu. Kita yakini bahwa Allah Ghaffarun, Maha menerima taubat. Ya, Maha mengampuni kita. Nu penting urang mah taubat, perbanyak istighfar, bagaimanapun keadaannya, sebisa-bisa mungkin sekemampuan orang perbanyak ibadah kepada Allah. Allah akan berikan karunia menjadi orang yang baik kepada kita, ampunan dosa dan semacamnya. Bahkan kan tos didugikeun ku abdi, aya jalmi ngaoskeun sayyidul istighfar. Ya, 3 kali enjing-enjing ya. Enjing-enjing 3 kali sayyidul istighfar. Dikersakeun siang nangantunkeun, ieu jalmi bakal kenging jaminan surga. Saur Kanjeng Rasul ieu. Sanes saur abdi. Abdi mah ngadugikeun cariosana Kanjeng Rasul. Aya jalmi ngaoskeun sayyidul istighfar sore-sore 3 kali. Dikersakeun wengi nangantunkeun, eta jalmi kenging jaminan surga. Ibu-ibu rek mau iraha siang atau peuting. Nah, tapi aya rencana bade ngantunkeun. Oh, aya nya bade iraha. Nya teu apal, teu terang. Nya abdi mah apal. Lamun teu siang nya wengi, atuh berarti kumaha? Nya baca ku urang sayyidul istighfar teh enjing-enjing 3 kali sonten. Tuh, itu kan bagian dari bagaimana Nabi itu memberikan perangkat kepada kita untuk memperbanyak istighfar itu. Cekap atas ibunya, cekap. Rupina atas tuh. Aya nu ditaroskeun deui. Mangga tabuh 2:30 ge siap lah abdi. Mangga aya 2 ke mungkin 1. Iya, tos 2. Karena ini sudah di penghujung waktu, Ibu mohon maaf. Mungkin hanya kali. 1 untuk 1 ini 1 penanya aja lagi. Silakan. 2 sok sawias ya 2. Oh ya 2 silakan. Ibu, dengan Ibu siapa ini? Ibu Aat. Ini Ibu Ratna. Silakan Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya Pak Ustadz, jika semua sudah ditentukan oleh takdirnya Allah, mengapa masih perlu usaha sebelum bertawakal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kan bilang tawakal itu bagus ya, untuk menyerahkan segalanya urusan keyakinan. Nah tadi Gus bilang anak juga cucu bisa dititipkan ke neneknya karena percaya sama neneknya, itu dimasukkan sebagai tawakal. Tapi kan menurut halayak, bukan menurut halayak, menurut para ustadz, nggak boleh sebenarnya ya anak menyusahkan orang tua. Nah dari situ gimana Gus tengah-tengah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu pertama tadi, kalau memang takdir sudah ditentukan gitunya, pamit lebat banyak. Kenapa kok masih harus doa, usaha, ikhtiar dan tawakal tadi kan? Manusia harus berusaha. Berusaha. Oke. Abdi teh bingung gitu kudu nama sajam setengah ya masalah takdir teh ya. Beginilah abdi secara singkat ya.
Urang kedah apal heula nu namina takdir teh naon kan ketentuan-ketentuan Allah, takaran-takaran dari Allah. Apakah takdir Allah dengan hiji terhadap seseorang? Takdir Allah kepada kita itu apakah cuma satu? Iya, masalah gini. Aduh, ibu-ibu pernah uninga bahasa pemrograman henteu? Pan henteu nya. Sebagian besar mah pan henteu colohok naon pemrograman teh pan kitu nya. Kayak gini aja lah. Takdir itu berisi terhadap ketentuan-ketentuan dan pilihan-pilihan. Ya, ketentuan-ketentuan dan pilihan-pilihan, pilihan dan hasil-hasil. Gini, yang berisi tentang sebab akibat, hukum kausalitas, sebab akibat. Lamun loba nginum nya kiih gitu atuh gampangnya. Nya lamun daharnya wareg gitu pasti. Kalau mandi ya segar, gitu kan, seger gitu. Nah, itu kan berisi tentang itu. Sebab akibat itu takdir nu aya gitu terhadap kehidupan kita. Kalau A maka kalau A maka ini, kalau B maka ini, kalau C maka ini, dan tugas kita itu adalah memilih bade A, bade B, bade C. Sayangnya akibat dari pilihan itu tidak disebutkan oleh Allah. Itu contoh gampangnya, lamun pami ibu-ibu ngaos maka sehat dina dinten ayeuna ieu. Lamun ngaji ka asadiah poe ieu sehat. Nya eta teh salah satuna teh. Ya, tapi henteu sadayana ke teh aya nu gering ke teh. Pilihanna teh kitu. Nya aya, da itu ketentuan Allah semua. Ya, itu takdir Allah. Gitu ya. Kalau ngaji maka akan sehat. Aya oge lamun ngaji maka gering. Lamun ngaji maka loba duit, maka lamun ngaji maka eueuh duit, gitu eta semua tuh. Ya, pilihan-pilihan itu. Maka fungsi doa, ikhtiar, usaha, tawakal itu adalah supaya Allah bimbing kita pada pilihan-pilihan terbaik yang menghasilkan akibat yang terbaik. Kartos ya, tong dipahami cuma hiji, misalnya pakih ya ditakdir jadi ustad, nah jadi ustad hunggul henteu. Lamun sakola di dieu jadi ustad, lamun sakola di dieu jadi TNI, AU atau AL atau AD, lamun di dieu sakola ka dieu pedagang, lamun teu sakola maka jadi pengangguran, kan gitu. Itu semuanya dalam bingkai takdir Allah. Pilihan-pilihan eta teh, pilihan sakola teh, lamun sakola ieu maka kieu sadayana. Nah, tugas kita adalah memilih mana yang terbaik, gitu kan? Tapi uningan henteu pilihan terbaik nu mana. Tah, kumaha carana ameh urang diarahkan pada pilihan terbaik? Tah eta. Kartos ieu. Kartos teh fungsina doa di dinya. Geus aya karti mah tah. Kitu pangitnya. Kita saja kudu mikir sajam setengah jadi 5 menit masalah nama bieu teh. Itu bahasan teh. Nu kadua ayeuna Bu Haji naon lebet teh nu kadua teh. Tadi teh. Yang kedua kalau tidak salah mengenai tawakal. Tawakal itu nu cucu teh ya tadi. Iya, yang dipasrahkan sementara anak itu tidak boleh menyusahkan orang tua. Iya. Ini apakah pasrah itu kudu yakin heula? Tadi nu namina masrah teh kedah yakin heula, kedah percaya heula. Bisa tidak kita memasrahkan diri tanpa adanya kepercayaan? Nah, yang muncul adalah keputusasaan atau bahkan keburukan. Lamun urang misalnya memasrahkan diri, memaksakan diri untuk memasrahkan diri tanpa adanya kepercayaan, yang muncul adalah keputusasaan atau bahkan keburukan.
Contoh nu tadi teh aya jalmi henteu usaha, abdi mah pasrah we kana kahirupan dia pasti pasti aya engke teh bari jeung ngejedog wae cicing di imah. Nah, itu adalah bukti kepasrahan yang lahir dari keputusasaan. Gitu kan? Putus asa berarti. Ataupun ada orang gagal dalam melakukan sesuatu, ya. Satos gagal tidak melakukan perbaikan-perbaikan usaha-usaha ikhtiar yang lainnya, maka yang hadir adalah keputusasaan. Gitu. Nah, maka dalam hal ini sebetulnya abdi bade nyarios dalam tingkatan sesama manusia kita itu tidak lepas dari yang namanya kepasrahan, gitu kan? Penyerahan diri kepada apapun. Tetapi ingat, anu pasti baik ketika kita memasrahkan apapun itu kepada Allah. Ari masrahkeun ka jalmi mah teu acan tangtos saya biasa jantan itu merupakan satu bentuk keputusasaan yang menghasilkan pada keburukan. Contoh misalnya ayam murang kali, pan kudu diberi contoh ayam yang pahamnya tadi tuh. Harario weh. Ya, contoh. Kagungan murang kali, ya. Murang kali teh aya opat misalnya ya. Saking kuseurna atau ada murang kali teh hiji. Tetapi karena putus asa di dalam menjalani kehidupan, fokusnya teh karena damel tanpa adanya keyakinan si anak yang punya anak tadi, seseorang yang punya anak tadi, bahwa yang namanya rezeki ditentukan oleh Allah, bahwa Allah itu memperhatikan semua manusia. Maka yang terjadi kemudian si anak teh kadang dipasrahkan kepada orang tua di saat kemudian keyakinannya terhadap terhadap pengaturan perawatan Allah kepada anaknya itu kurang, muncul keputusasaan ditambah sepuh nage sebetulnya mah sudah tidak kuasa untuk mengurus murang kali, gitu kan? Kan orang pasti kagungan emutan ya ketika sepuh orang teh kan harus percaya heula mampu ataukah tidak mengurus anak. Lamun orang teu percaya maka munculnya teh keputusasaan. Lebih rasional deh ketika murang kali titipkan ke pesantren, karena pesantren adalah lembaga yang kemudian dipercaya bisa mengurus anak, gitu kan? Ayeuna orang menyerahkan seorang anak itu kepada kakek neneknya di masa-masa tua, di masa-masa terbatas semua tenaga, pikiran dan lain sebagainya. Pan eta teh keputusasaan maksud abdi teh. Contoh hilah gampang nama ya. Ibu-ibu rek nyepitan budak tadi ya. Pasrahkeun ka mati nu geus kolot. Panon geus teu awas. Nyepeng gunting teh geus kieu we ngageter. Nah, kira-kira ya. Ari nu waras mah pan nyambung teuing mere budak titah nyepitan ka mati nu geus kitu. Kepada dokter nu geus kitu pan. Nu waras keneh mah. Itu nu teu waras mah kan putus asa teh daripada eueuh deui da teu sanggup cenah mayar itu mah mending sok we ka dinya. Apa yang kemudian terjadi? Nah kabeh ieu cenah. Sok tingali ku urang. Ya kan? Nah, itu ya. Maka kepercayaan itu merupakan satu hal anu penting, Ibu. Untuk bagaimana kita itu menyerahkan sesuatu dalam tahapan manusia juga ini mah ya, tahapan manusia itu kepasrahan tuh sering kita lakukan, tetapi pasti orang teh gaduh emutan anu waras ketika ingin menitipkan, menyerahkan, memasrahkan seorang anak yang kita cintai, yang harusnya kita didik dengan sepenuh hati, tetapi dipasrahkan kepada seseorang anu terbatas, sanes tidak mampu. Ya, tentu mampu sepuh orang karena sudah membuat diri kita itu seperti ini kan. Tetapi dulu, tapi ayeuna mah pan geus terbatas, budak kurang ditambah lenger budak kurang teh.
Walah, nek kumaha ngudagna, arek kumaha gogoakanana, tidak bisa. Itu lir ibarat tadi jalmi, makanya di dalam ajaran Islam karena sangat memperhatikan bagaimana tumbuh kembang seorang anak dan generasi berikutnya, itu menjadi sesuatu hal anu tidak disarankan, bahkan menjadi keburukan, gitu kan? Karena saking perhatiannya Islam kepada generasi muda. Itu panginten Ibu. Ya, nu tiasa di waler dina kesempatan ayeuna, ya mudah-mudahan tiasa dipahami. Nah, jalaran ieu waktosna parantos Ya. siang, ya, abdi ge bade lajeng ka Bogor, dina dinget ayeuna bade ameng ka ditu. Nah, janten abdi cekap sakieu panginten, mudah-mudahan berkah sareng manfaat, ya. Mudah-mudahan tiasa dipahami, utami nama urang dipasihan anugerah untuk bisa berprasangka baik kepada Allah, memunculkan kuatnya kepercayaan kepada Allah, dan memunculkan kuatnya ketawakalan kita kepada Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kan doa mohon. Mangga urang sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa dhurriyyatina wa li masyayikhina wa talamidina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma tsabbit imanana wa islamana fid dunya wal akhirah. Ghafir 'anna sayyi'atina wa sur 'ala uyubina wajibun 'ala نرفع درجاتنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا قلوبنا وأزواجنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله ya rabbal alamin. Rupina sakitu nu tiasa didugikeun dina kesempatan ayeuna tinangtos seueur kakirangan seueur kalepatan nyuhunkeun dihapunten anu kasuhun wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.